Hi. My name is Mia. My name is Mia. My name? Uh, Daddy. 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 What are you doing now? Uh, feeding. Uh, what are you doing now? Uh, feeding the Okay. Uh, sehari tu uh, kami dua umang ngambi tanah itu kena nanam uh, bungai, kena nanam sayur. Okay, jadi tu tanah ari tasik nya ni humus. Okay, jadi aku enda nemu ni pemanah tanah tu laban aku ka kala meli ka suba. Enti seguni mit ari tu lima ringgit jual sida iya. Au. Nyadi aku meda ba area tu kala endur aku shooting suba. Aku meda bisi pasir baka tu nya aku okay okay pasal pasir bisi humus baka tu. Aaa nya aku kitu ngambi kediri empu. Okay baru bulih aaa satu guni. Haa. Okay. Ya. Okay. I can help. Yeah, you can help me. Uh-huh. Are you sure? One, two, three. This is so heavy. This is so heavy. Okay, no need to help me. No, only one, two. Okay. It's so heavy, Dad. Yeah. Dad? Okay. Now it's feeding. Uh, kita ngulih ke guni ti kedua. Can you hold this one for me? Can you help me to hold this one? Okay. Never mind, you can put it inside. Tu uh, sepur ari tasik nyin. Ari ulu sungai. Daun-daun semua datai ba tasik dian. Pengka ko emba datai ditu. Bisi batu Daddy, nya. I want to tell. Ah, bisi batu sungai nya. Iya enda ulih pulai ke tasik ke baru. Mami, I want to tell. Enda ulih pulai ke tasik baru so iya pukul ditu. Ah, nyadi aku meda mayuh orang udah. Okey. Nguna tu. I I will help me. Can that? Okay, yes, you can. Uh, I'm succeeding. Uh, for um, I jacket English. Jacket English. Okay. Um, Hmm. Mami, uh, jacket even for that. Eh, Mami jacket even for that, ah. You translate in English, right? Yeah. I, Okay. You talk I, in English. I, I get baby. Hmm? My core, I get baby. And it's a baby so cute. What baby? Baby club. Okay. Now it's today and the whole year, right? And I said today and I saw and I today and then I said today for daddy. Look, look my daddy. Daddy is feeding. Cannot do that. Yeah. Saya ke kita exercise. Ah, lagi kita duduk ba tebing pasir dia. Yeah, I Kita I kerja suka dulu. exercise. Tulih ke humus. Okay. Dad, what are you doing now so far? Hmm. Lima ringgit. Lebih lima ringgit tu besai guning aku tu. Besai semansut ke peluh. Ah, nya aku ngiga ke kitu lah. Suba bisi berapa? Bisi tiga guni lah udah beli aku dulu suba tiga guni bisi enam guni udah beli aku. Bisi bala nanya madah ke aku. Eh nama guna deka meli. Kin bisi agi ngambi ke diri empu ku sida. Eh amai ga ku ku. Aku meli sekup meli guni aja. Guni rega 80 sen. Sekup rega 18 ringgit. Uh, okay. This, Ah, uh, nya daddy, cerita ya. my daddy is Ah. so very strong. Daddy, I, I you very Very strong? strong. Yeah, I, Kita I ambil tali too. rencangnya. Daddy, oh, daddy is not here. Okay, he can fit. Okay, kita lancang ya. Dah penuh. Penuh. Ah. Ya, dah penuh. Hmm. Kita lancang ya. Berat derek tu. Okay. I found it. Okay. This is very strong. Okay. Yeah. Umang, can you help me? Can. This is very heavy, you know. Are you sure you try? You you already try. Okay. Okay, never mind, never mind. I do it by myself. It's okay, it's okay, never mind. I I by yourself. Yeah. I so loud. Okay. Dad, Yay. Daddy, I want some high kuda. Okay. This is so heavy. It's, ah. See? See? Ah, so heavy, right? Only one, only one. I do one. Okay. You try. You can try. Nah. Can you do it? Can or not? Can or not? It's like jumping. Okay, now my turn. Okay. Kita agi sepuluh guning da. You know, Mang, you want to try? And no, it's you want to Iban. Daddy, right here, the, Daddy, right here. It's right here. Okay. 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 So, guni ke berapa? 2024. 2024. 11. Yeah, 11. Okay. This Guni one. ke 11. Eh, don't say it over there. Eh, I want to. Ni ya. Eh, okay. It's okay, Dad. It's okay. Nah, I want to leave it. Nah, I want to put it inside. Okay. Kira berapa guni? Ah. Wah. Daddy, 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 Satu, I want to follow you. Daddy, I want Dua. to follow you. tiga, Eh. Ninga ni guni lagi ni. empat, Daddy. lima, enam, Eh, Dad, I want to follow you. Dad, Daddy, you so high. delapan, sembilan, Okay, so many. ah, 10 ha. Okay. satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas. Sebelas guni. Take picture. Okay, berapa guni, Mang? 20, 4, 4, and then 20, and 4 is 20, 20. Okay, kami dua umang ngangkut lama itu ngambil tanah itu 11 guni. Ila kita meda nama ti kada tanam kita ngena tanah tu humus tu. Okay. Ngarap ke utai da tanam da dalam mujur. Bunyi ke sebut tadi aku kat nanam semangka, nanam nama ge? What else? Jerangau merah, Jerangau ngau, merah. and Kunyit. kunyit hitam. Kunyit hitam. Kucai. Kucai, oh kucai. Okay. And then kucai. And Kucai, jerangau merah, Jerangau merah. kunyit hitam, Kunyit hitam. and watermelon. And watermelon. So Okay. many fruit. So many fruit. Okay, now subscribe, Share, comment, comment, and and like. Thank you. Yeah. You go eat the, yeah, I need to. What? Okay, subscribe, Share, comment, and share, comment and like. Okay, thank you. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.